Ɣebri. At Ɣebri. Donc, nella tlata yid-neɣ, c'était les années 90, 91. Donc, tlata yid-neɣ, le groupe At Ɣebri. Nezmer ad d-nwali widak-agi yellan akka-agi dɣa? Wigi tura llan, ɛla kulli ḥal, ass-agi ulac-iten tura dagi. Maɛlic, yeɛni, nezmer kan ismawen-nsen kan. Donc, wagi d Ḥsen Reḥmi, d gma, yettqeṣṣir la batterie. Wagi d Ɛli Belmelaṭ, donc ixeddem chant, guitare en même temps. Nekkini Ibrahim Reḥmi, xeddmeɣ chant et guitare diɣen. D waki le groupe n At Ɣebri. Le groupe At Ɣebri. Allah ibarek. Le rythme, c'est... Donc, c'était de la musique moderne, évidemment, parce que c'est un groupe, donc nxeddem la musique moderne parce qu'il y avait de la batterie, la basse, guitare, piano, donc c'était vraiment, bon, mais en même temps, d ayla-nwen. D ayla-nneɣ. D ayla-nneɣ, nexdem-d l'album-agi yeffeɣ-d en 90. Après, depuis 90, ur d-nessufeɣ ara en groupe. Almi d les années 2000, 2001. Di la décennie noire-nni teḥbes. Voilà, neḥbes complètement le groupe, c'est-à-dire, ur nkemmel ara akken d tarbaɛt, llan wid iḥebsen i terbaɛt-nni. Nekkini, comme kemmleɣ akken di le domaine artistique, en 2000, xedmeɣ-d la cassette weḥd-i, semmiɣ-as Fkiɣ lɛehd i wul-iw, c'est la chanson qui nous a vraiment, i iselḥan ciṭuḥ l'album. Xedmeɣ-t en solo. À partir de là, semmaɣ iman-iw Ibrahim Reḥmi. Donc, c'est détaché un petit peu sur le groupe. Voilà. Donc, le groupe, en fait, ur ikemmel ara. Le groupe ur ikemmel ara parce que dayen, c'était, nexdem la cassette-nni, mbeɛd, il y a eu une rupture, après, voilà. Donc, en 2000, xedmeɣ-d le premier album-inu weḥd-i, en solo, Ibrahim Reḥmi. Et puis, voilà, après, kul aseggas, ɛamayen, ça dépend. Donc, après, en 2008, xedmeɣ-d wagini, c'est Des mots et des notes. Des mots et des notes. Awal d uẓawan. Awal d uẓawan. Yellan 12 tezlatin. 12 n tezlatin. I sin tsawent, en 2011, xedmeɣ-d wagi Timsal n ddunit. Wagi Timsal n ddunit. 12 tezlatin diɣen. Daɣen deg-s 12 n tezlatin. 12 tezlatin. Ata, twalam. En 2015, xedmeɣ-d wagi Taɣerma. Taɣerma. Ula d wagi 12 n tezlatin. 12 tezlatin. Taɣerma-agi, c'est beaucoup plus, ça parle mliḥ ɣef la civilisation n Leqbayel, en général. Yeqqen aṭas ar tyerza, ar tfellaḥt, ar le calendrier agraire, aṭas n ḥwayeǧ i yeqqnen fell-as. Après, en 2020, wagi d aneggaru 2020, c'est, wagi semmaɣ-as Taḥawact. Taḥawact. 12 tezlatin. Yettsemma Taḥawact. Ḥawceɣ-d akk ayen yellan deg wallaɣ-iw, xedmeɣ-t-id tura, voilà. U mazal xir ar zdat. U mazal xir ar zdat. Ahat ad tettheggiḍ amaynut. Ttheggiɣ amaynut, tura ɛla kulli ḥal sɛiɣ ciṭuḥ n ttawil, mačči am zik. Donc, sɛiɣ un studio d'enregistrement. D wagi dɣa gin akka. Donc, d ttawil, ɛla kulli ḥal, d ttawil. D ayen i s ara yi-yeǧǧen ad kemmleɣ deg ubrid-agi n tẓuri neɣ n ccna. Ttheggiɣ un album nniḍen, tura mi t-fukkeɣ, d lawan-is. At Wasif, tessneḍ-ten? Ssneɣ-ten, At Wasif. Ameslay ɣef At Wasif. Ssneɣ-ten à travers, bon, zemreɣ ahat ad d-hedreɣ ahat ɣef umezruy neɣ ɣef wayen yeɛnan At Wasif. Ssneɣ-ten, ttruḥuɣ ɣer tmeɣriwin, ttruḥuɣ ɣer les galas, ttruḥuɣ, ssneɣ, sɛiɣ imeddukal-iw lǧiha-ina, Kamal, Sliman Kalul, sɛiɣ Lila Cmuṭ, ya uḥbib qqaren-as Lacmuṭ Fatiḥ, c'est un musicien atan i Fransa. Donc, ttruḥuɣ en occasion, meḥsub ur sɛiɣ ara kra tmussni mliḥ meqqren, yeɛni, ɣef At Wasif, exactement. Tamussni tesɛiḍ d tamussni tameqqrant, nekkni yellan deg sslam d ameqqran sɣer Wat Wasif. Ɣer taggara, yiwen usefru kan, ad yili di lxaṭer n At Wasif-agi. Kan akkagi, akken tusa deg wallaɣ. Nniɣ-as ddunit akka i tebna, yal tikkelt amek i ɣ-d-tessa, wa s terẓeg, wayeḍ s teḍsa, yal yiwen ad yeɛreḍ lḥeqq-is. Di lferḥ ad nɛic s nnuba, lqerḥ ur ɣ-yezgil ara, ur yerwi ḥedd i lebɣi-s. Tanemmirt s tussda, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef lweqt-ik. Ad nuɣal, ad d-nuɣal, ad d-tettunefk tegnit. Ncallah. Ad iɛeddi Remḍan-agi, ad d-uɣaleɣ alma d ɣur-k. Ad nexdem, ncallah, yiwet n tedwilt daki dɣa deg studio akkin-inek, ad d-uɣaleɣ ɣur-k, ncallah ad tt-nexdem s lferḥ d ameqqran, ayaki i d-cerkeɣ yid-k lweqt-agi. Tanemmirt-ik a Ssaɛd, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Amin, bqa ɛla xir.